Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti, na italatala Epineri Vakadewavosa. Keimami sa cabe vua na Kalou ena masu. Keimami vakavinavinakataka na neimami bula ki vei kemuni. Na ivurevure ni bula sa sobu tiko e vuravura na nomuni loloma, sega ni dua e vakuai kina. Keimami cavuta tiko na vakavinavinaka ni keimami ka buli ga ena ligamuni, keimami sa vakasinaiti ena nomuni loloma ena veisiga kece. Keimami sa yaco mai na iotioti ni Siga Tabu ena vula oqo ko Feperueri, keimami vakavinavinakataka na nomuni veituberi loloma sara ki na neimami bula yadudua. Vinaka vakalevu na siga ni Turaga sa mai cava kei na nomuni vosa sa lutu ena valenilotu kece sara ena vanua oqo ena siga edaidai. Ni ceguva ni vosa vakalougatataka me idewadewa ni bula kei na sautu, nodra vakatorocaketaki vakayago vakayalo na ivavakoso lewe ni lotu. Nomuni vosa sa buli kina na veika kece ga sa bulitaki keimami tiko ena gauna vou oqo ena veisiga kece, ni keimami sa vakabauta na vosa ni Kalou. Vosa vakalougatataka na veika kece qaravi ena bogi oqo, na itukutuku ena vakaleleci yani e Viti kei Rotuma. Keimami sa kerea mo ni ceguva ka vosa vakalougatataka na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Keimami sa masulaka na vale ni walesi kei na kena veiqaravi. Keimami sa kerea na nomuni veituberi kei na nomuni veivakalougatataki. Ni vakasosovata na neimami bula, e rawa me keimami raici kemuni ena veisiga kece kei na veigauna kece keimami bula kina e vuravura. Ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Au cavuta tiko na vakabula vua na noda qase levu kei na noda matavuvale ena bogi ni siga edaidai. Vanua sa dau liu kina na noda vakabula ena veigauna vaka oqo ena veibogi ni siga ni Turaga. Sa vakavinavinaka ni sa qaravi rawa mai na itavi bibi ena mataka edaidai ena nodra vakatikori na italatala qase ena wasewase ko Verata, na italatala Mosese Qalisau. Eda vakabula tiko vei ira na noda qase levu, eda cavuta tale tiko ga na vakanuinui vinaka vua na italatala qase mai Verata, nomuni matavuvale, ka vakabibi vei kemuni na ivavakoso lewe ni lotu ena ilakolako ni veiliutaki vakalotu ena loma ni wasewase kei na kena qaravi ena matanitu ni Kalou. Au vagolea na noda vakabula ki na matanitu, vua na turaga na peresitedi, na matavuvale, turaga na Prime Minister, na matavuvale, kei na itavi bibi ni veiliutaki vakamatanitu o ni sa kacivi kina ena dela ni gauna oqo. Au vakabula ki na noda veidela ni yavu vakaturaga, na itikotiko vakaturaga mai Kubuna, vei ira na turaga na Vunivalu, na Tui Kaba, Burebasaga, vua na marama bale na Roko Tui Dreketi, kei na matanitu veiwekani na Tovata. Au vakabula ki na noda veiwasewase e 58. Ni bula vinaka na italatala qase, na nomuni matavuvale, kemuni na italatala ni veitabacakacaka, na nomuni vuvale. Vei kemuni na vada ni turaga, na ivakatawa, na tuirara levu, na liga ni veiqaravi, kei kemuni na noda ivavakoso lewe ni lotu lomani e Viti kei Rotuma. Sega ni guileca na vakabula vei ira na matalotu vaKarisito tale eso eda veiwekani ena yaca i Jisu ena vanua oqo. Vei kemuni na kena veiliutaki, na ivavakoso, me noda vata tiko na veivakalougatataki ni Kalou. Vei kemuni ko ni tauvimate, vei kemuni ko ni curu tu ena veivale ni bula ena noda vanua, na itikotiko ni vakadodonutaki, vei kemuni ko ni bikai ena rarawa, na luluvu, na galili kei na yaluma, na gauna dredre, drigiti kemuni ena siga edaidai me sobuti kemuni na nona vakacegu, na nona reki vakayalo, na nona veivakalougatataki kei na nona veivakaukauwataki, na nona veivakadeitaki na noda Turaga ko Jisu Karisito. Sa iotioti ni Siga Tabu ni vula ko Feperueri na Siga Tabu edaidai, au vakabauta ni da duavata kece tiko ena siga ni Turaga nikua, noda vakavinavinaka tiko na nona loloma levu na Kalou ena nona veituberi loloma ki na noda bula. E vuqa era sa mai kacivi na nodra bula ena macawa sa oti. Ia eda vakavinavinaka tiko vakalevu sara vua na Kalou vei keda na bula tiko ena siga edaidai, ni na sobuti keda tiko na nona veiliutaki, na nona veituberi kei na nona veivakaukauwataki ena macawa vou. Da vakanamata tale ki na dua na vula vou ena macawa eda sa lakova ena siga nikua, me tuberi keda tiko kina na nona loloma na noda Kalou. Da cavuta tale toka na vakavinavinaka ena bogi ni siga edaidai ena vosa ni Kalou e rogo tiko vei keda mai na valenilotu mai Saunaka, vua na italatala mai Saunaka. Ni bula vinaka kei kemuni na ivavakoso lewe ni lotu. Na siga Vukelulu ena macawa eda sa lakova nikua, matai ni siga ni vula oqo ko Maji, ena siga Vukelulu ena macawa oqo. E dau vakatokai tiko me siga Vukelulu ni dravusa se Ash Wednesday. Oqori na iteiteivu ni gauna ni Lede se Lent. Na gauna eda dau vakananuma kina na lewe ni lotu vaKarisito kece sara e vuravura na gauna bolebole ka dredre e curuma na Karisito, nona ilakolako ki Kalivari, nona ilakolako ki na kauveilatai, nona ilakolako ka tu kina na bolebole me yacova sara na mate mai na kauveilatai. Oqori e 40 na siga, 40 na bogi ena noda vakanananu vakayalo tiko kina me yacova sara na siga ni mate. Sa noda gauna ni lolo, sa noda gauna ni masumasu na lotu vaKarisito. Sa dau gauna ni noda vakanananu vakayalo vakatitobu sara ena noda wilika na vosa ni Kalou, ena veika ena dredre eda sotava, ka da raica vata na veika ena dredre e sotava na noda Turaga ko Jisu Karisito ena vukuda. E vuqa era dau vakuai ira mai na kana lewe ni manumanu ena gauna oqo. E so tale ga era dau vakuai ira mai na gunuvi ni yaqona kei na veimarau vakavuravura e vuqa, me ra vakavolekati ira sara ena nodra guta, me ra vakasinaiti ena kaukauwa ni Kalou ena nodra vakananuma vakayalo tiko ena veisiga na cakacaka levu ni veivakabulai e mai qarava e vuravura ko Jisu Karisito, nona mai sucu ena vale ni manumanu, sotava na dredre, nona veivakatavulici voli e vuravura, kei na nona mate ki na kauveilatai. Au sa nuitaka noda gauna ni bogi ni siga edaidai, ena siga Vukelulu, ena imatai ni siga ni vula ko Maji, ena macawa ga eda sa lakova oqo, na itekitekivu ni Lede se na Lent seasons. Sa i koya na Ash Wednesday, eda na masulaka me da tekivu vata kece sara kina ena noda ilakolako vata kei Jisu ki Kalivari ena kauveilatai, me da rawata kina na nona veivakaukauwataki vakayalo na noda Turaga ena lagilagi kei na qaqa ni tucake tale mai na mate. Au gadreva meu vakananumi keda tale ga ena siga Vakaraubuka ena macawa eda sa lakova oqo, na ikatolu ni siga ni Maji. Sa siga ni lotu masumasu ena vuravura. Sa nuitaki ni da na sema vata tiko na ivavakoso ni lotu ena noda veivalenilotu kece sara e Viti kei Rotuma. Eda kila e sega ni qai nodra ga na marama na siga ni masumasu oqo, vaka dau kilai tu e liu me the Women's World Day of Prayer. Gauna oqo sa vukici na yacana me ni sa raici na kena yaga me da sema vata kina, sa vakatokai tiko me World Day of Prayer. Sa noda siga kece ni masumasu na lotu vaKarisito ena vuravura. Totoka na kena iulutaga ena yabaki oqo, ka vakarautaki mai ena vanua levu ko Philippines. Na iulutaga sa i koya e vaka koto oqo: E tawa dodonu beka na ka au vakayacora vei iko? Am I being unfair to you? Au nuitaka ni da na veitokoni ka veitokani vata kece sara ena lotu masumasu ni vuravura oqo, kei na kena ulutaga totoka eda na laki veiwasei kina, me vaka e vakarautaki mai ena vanua levu ko Philippines. Ena Siga Tabu tale ga ka tu mai, na ikalima ni siga ni vula ko Maji, sa noda Siga Tabu ni Sevu. Au vakabauta ni da sa vavarau kece sara tiko me baleta na Siga Tabu ni Sevu, ena noda mai sevuta vua na noda Kalou na noda ulumatua ni teitei kei na noda cakacaka se na veika e vakaitavi kina na ligada. Me kalougata na macawa ni sevu eda sa vakavakarau kina oqo, kei na Siga Tabu ni Sevu eda sa vakanamata kina ena Siga Tabu ka tu mai, eda sa vakanamata kina ena siga edaidai. Au gadreva meu kacivaka tale edaidai na noda retreat na iTalatala Qase, meu vakananumi keda kina kei kemuni na tuirara levu, me vaka au sa kacivaka oti ena Siga Tabu sa oti, ni na vakayacori tiko ena ika27 ni Maji kei na ika31 ni Maji ena vula ka tu mai. Eda tikotiko vata ena siga Moniti na ika27 ni Maji, ka yacova sara na siga Vakaraubuka na ika31 ni Maji. Sa kerei vakabibi tiko yani na noda masulaka tiko na noda sota oqo, me vakarautaka na Kalou na kena draki vakayalo ena noda sota ena siga sa lokuci edaidai, na ika27 kei na ika31 ni Maji. Nuitaki tale ga ni sa na qaravi oti na noda bose vula tolu ena noda veitabacakacaka, ena noda veiwasewase, ni bera ni da gole mai ki Suva. E koto oqo e tolu na itukutuku me baleti iratou e tolu na noda italatala era sa mai kacivi na nodra bula, kau gadreva me wasea yani na kedra itukutuku me vaka na kena ivakarau. Na imatai, na italatala qase vakacegu, na italatala Mitieli Roko. Na nodra koro mai Nasau, na koro Tubura, tinisiga na nodra sucu na ika23 ni Seviteba, 1946. Era siga dina na ika-1970, ka ra cavuti na ika-93, 73 ka ra lesi sara ki na cakacaka veitalatala. Era qai mai curu ki na vuli talatala ena 1976. Tekivu na cakacaka veitalatala ena 1977, ka ra tabaki na 1979. Na vanua eso era veiqaravi kina, wasewase ko tabacakacaka ko Yakete, wasewase o Ba na 73 ki na 75. Curu ki na vuli talatala na 76. Tabacakacaka ko Serua, na wasewase o Serua, 1977 ki na 79. Tabacakacaka ko Namena, na wasewase ko Bau, 1980 ki na 83. Na wasewase ko Lau, ena tabacakacaka ko Cicia, na 1984 ki na 87. Tabacakacaka ko Navitilevu, na wasewase ko Ra, 1988 ki na veimama ni 1990. Talatala ki na Tokalau e Loma mai Sinai, na veimama ni 1990, na veimama ni 1991. Na Saucoko, na wasewase ko Nadroga, na 1991 ki na veimama ni 1993. Talatala qase Navosa, ena 1993 ki na 1998. Talatala qase Verata, na 1999 ki na 2003. Talatala qase na wasewase o Serua, na 2004 ki na 2008. Talatala qase e Lomaiviti e cake, na 2009 ki na 2013. Matai ni talatala qase na wasewase ko Makoi, e 2014. Vakacegu na cakacaka veitalatala ena vuli taumate ena 2015. Radini talatala qase Elenoa Liku Bulou, kei iratou na gone Savenaca Roko, na italatala Kiti Leba, Varanisese Sumo, Sakiusa Gaunavou, Waqa Roko, Isaia Delaitelau. Tinisiga era sa mai vakacegu kina e vuravura na ika16 ni Feperueri, 2017. Tinisiga kei na vanua era vakotori kina na Vakaraubuka na ika24 ni Feperueri, ena koro vakaturaga mai Sabeto, wasewase vakaturaga o Vuda, ka ra sa mai davo kina na italatala qase vakacegu. Me nomudou na veitamai, veitinani, radini talatala qase, kemudou na gone, na nona vakacegu na noda Kalou. Na itukutuku ka tarava me baleti na italatala Viliame Qalo, nodra koro mai Muanaicake, Vulaga, mai Lau, siga dina 1970, vakamau na 1977 vei Anqela Tuirabe, Nukusa, na marama ni Nukusa, Udu, ena vanua vakaturaga mai Macuata. Cavuti me ivakatawa, 1977, vakatawa yaco 1978. Cavuti me italatala 1999, curu ki na vuli talatala 2000 ki na 2002. Tekivu cakacaka vakaitalatala 2003, tabaki na 2005. Vanua eso era veiqaravi kina: koronivuli mai Wanisevu, Bua, ena 2003, tabacakacaka o Nadi, Bua, ena 2004 ki na 2008. Tabacakacaka o Lekutu, Bua, 2009, 2013. Tabacakacaka o Tawake, Biaugunu, 2014, me yacova na nodra mai kacivi ena dua na taumate na siga Vakarauwai, 18 ni Feperueri, 2017. Ratou na gone: Josua Vunitaki, Epineri Vakadewavosa, Viliame Matainaniu, Jone Rokoleba. Vei kemuni radini talatala Anqela Tuirabe, kemudou na gone, me nomudou tiko na nona vakacegu kei na nona veivakaukauwataki, na nona veituberi na Kalou na Tamada, o koya sa tiko vata kei keda ena veigauna kece ga. Ikatolu ni itukutuku e baleti Nemani Cakacaka Rokobuli, qo e dua na cauravou a cavuti ga ena 2014, curu sara ki na vuli talatala 2015, sa qai karua ni nona yabaki na vuli talatala na yabaki qo, ka sa mai kacivi na nodra bula ena vuku ni dua na taumate. Era sa mai vakotori tale ga na yagona na ika25 ni Feperueri ena ibulubulu e Lautoka. Vei kemudou na matavuvale, na itubutubu, i Nemani Rokobuli Cakacaka, me nomudou na nona vakacegu kei na nona veivakalougatataki na Kalou ena nona sa mai kacivi na cauravou ni vuvale. E dua ka nuitaki na italatala ni Lotu Wesele ena veigauna sa tu ki liu, ia sa yaco tiko na nona lewa na Kalou. Na itutu ka tarava me baleta na connectional plan, oqo na itutu ni valenivolavola. Au via vakaraitaka tiko ga yani vei kemudou na italatala qase Magodro kei na italatala qase Tavua ni sa koto na ituvatuva ni nodatou veiqaravi, na qaravi tiko ni nomuni vakavulici na noda ivavakoso ena veika me baleta na connectional plan. Ni sa donui kemudou tiko na kena qaravi na vuli oqo ena vula ko Maji 2017. Qo sa tuvalaki mai ena yabaki sa oti. Na iwasewase ko Magodro sa na qaravi tiko na ikavitu kei na ikaciwa ni siga ni vula ko Maji 2017. Wasewase ko Tavua ena qaravi tiko ena ika21 ki na ika23 ni siga ni vula ko Maji 2017. Au via kerei kemuni tiko ga yani na noda italatala qase, ni sa gauna dredre sa koto oqo, sa kerei meda sa vakamuria na ituvatuva sa vakarautaki me baleti keda ena kena vakatavulici tiko na noda veiwasewase, na kena vakarautaki na connectional plan. Drau sa kerei tiko ga na italatala qase Magodro kei Tavua mo drau qai vakadeitaka mai na vanua ena qaravi kina na vuli oqo. Au sa nuitaka ni sa na matata yani na itukutuku mai na noda valenivolavola e vakaleleci tiko vei kemudrau na italatala qase e rua ena bogi ni siga edaidai. Na itukutuku ka tarava mai na tabacakacaka ni veivakalotutaki vua na kena vunivola na italatala Samuela Koroi. Vei kemuni na italatala qase ena wasewase 58 ni noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, sa vakaoti yani na ituvatuva ni masumasu ni noda Lotu Wesele raraba. Oqo me sa tekivutaki ena imatai ni siga ni vula o Maji kei na ika31 ni siga ena vula Tiseba 2017. Na ituvatuva ni masumasu oqo sa vakadonui oti ena bose ni komiti ni cakacaka levu. Sa vakau oti yani. Au nuitaka ni ko ni sa na ciqoma, o ni sa na wilika tiko, ka sa nuitaki tale ga na kena vakayacori vakavinaka sara na ituvatuva bibi ni noda masumasu, noda veiwasewase, me vaka sa vakau oti yani oqori ki vei kemuni. Na inaki ni tuvatuva ni masumasu oqo, na imatai, meda masulaka na veidigidigi levu ni noda vanua sa tu e matada. Na kena ikarua, meda veinanumi ga ena masu vakavuvale levu ni noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu, au sa nuitaka ni na vakayacori vakavinaka sara na ituvatuva bibi ni noda masumasu, me vaka sa tuvala tu yani na tabacakacaka ni veivakalotutaki. Kena italatala, na italatala Samuela Koroi, vakauta tu yani na itukutuku. E tukutuku mai vua na liuliu ni Vada ni Turaga. Na imatai, e tukutuku ki vei Dikonesi Ulamila Bulou ena Kadavu Provincial School, Kavala, Kadavu. Sa kerei mo ni veitaratara mada mai vei Senior Deaconess, Dikonesi Salome Vunisuwai, se vua na iliuliu ni koronivuli, Dikonesi Mereseini Kuricava, ena siga Moniti na ika27 ni Feperueri, se dua na siga ena macawa oqo. Ikarua, italatala qase ena iwasewase ko Kadavu, na italatala Kitione Rokomalokalou, sa kerei mo ni qai veitaratara mada mai ena talevoni ena Deaconess House mo drau veitalanoa kei Dikonesi Salome Vunisuwai se Dikonesi Meresiana Kuricava. Vinaka saka vakalevu. Tukutuku mai vua na iliuliu ni Vada ni Turaga, Meresiana Kuricava. Oqo e va na ituvatuva ni bose, noda valenivolavola. Au gadreva meu vakotora vakavinaka ka meu kacivaka tale ga yani ka ni na vakayacori kece tiko ena macawa oqo. Na imatai, na bose ni koro ko Davuilevu se na Davuilevu Council ena vakayacori tiko ena mataka ni siga Tusiti ga oqo, ena macawa oqo, 28 ni Feperueri, 2017, ena 10 na kaloko ena mataka e Davuilevu. Kena ikarua, na bose ni komiti ni vuli levu se na MLTC, Methodist Lay Training Centre Committee, ena vakayacori tiko na nomudou bose ena 2 na kaloko ena yakavi ni siga ni Tusiti ga oqo, na ika28 ni Feperueri, 2017, ena vuli levu e Davuilevu ena 2 na kaloko ena yakavi. Na kena ikatolu, na bose ni komiti ni YPD, Young People's Department, ena vakayacori tiko ena Siga Lotulevu ena macawa oqo, na ikarua ni siga ni vula ko Maji, 2017, ena 2 na kaloko ena yakavi, ka na vakayacori tiko ena boardroom ena valenivolavola levu e Suva. Na kena ikava, na bose ni matabose ni Dilkusha Home sa na vakayacori tiko ena Siga Vakaraubuka na ika3 ni Maji ena macawa ga oqo ena 2 na kaloko ena yakavi. Vei kemudou kece na iliuliu ni veitikotiko oqo, sa nuitaki ni ra na tarai kece sara na nomudou dui lewe ni komiti me ra tiko kece ena bose bibi ena macawa eda sa lakova. Ya na itukutuku mai valenivolavola, nuitaki ni na rogoci vinaka tiko yani na itukutuku ena bogi ni siga edaidai. Tukutuku ka tarava mai na veiliutaki ni vuli oti mai na MLTC mai Davuilevu. Oqo na nomuni soqosoqo na vuli oti, na Old Scholars and Alumni. Vei kemuni kece na italatala vakatawa kei kemuni kece na vuli oti ena vuli levu e Davuilevu. Keitou sa vakananumi kemuni tiko yani ena noda tausoli ni doladola ni bazaar ni koronivuli, ka na vakayacori tiko e koronivuli ena ika21 ni Epereli. Na yavu ni soli e 1000 na dola dua na iwasewase, me vaka eda sa kilakila tiko kina. Ke dua na vakatataro, sa kerei mo ni qai veitaratara ga mai vei na italatala Jone Davule ena talevoni 7730014 se 7444928, 7444928. Se veitaratara tale ga vei Sisaro o Lui Lakeba ena talevoni veikauyaki na 9288060. Vei kemuni na veiwasewase, e dredre na nomuni yaco mai ena siga ni bazaar, na account ga ni vuli oti, na BSP account, na 1044, meu cavuta tale, 10467111. Meu tukuna tale vakadua, 10467111. Nuitaka ni sa matata oya na account ni BSP, na account ni vuli oti. Vinaka vakalevu, tukutuku mai vei iratou na komiti ni vuli oti. Iotioti ni tukutuku ena bogi ni siga edaidai, na itukutuku mai na wasewase ko Kadavu, mai vua na italatala qase, na italatala Kitione Ramaluakalou. Na itukutuku sa vei kemuni na tuirara levu, liuliu ni veimataisoqosoqo kei na ivavakoso ena loma ni wasewase ko Kadavu. Sa koto sa oqo na ituvatuva ni noda bose vula tolu ena loma ni wasewase. Na imatai ni siga vakayaco bose ena mataka ena tabacakacaka ko Tavuki, ka na vakayaco bose ena yakavi ena tabacakacaka ko Namalata, Moce e Namalata. Ikarua ni siga e vakayaco bose ena mataka ena tabacakacaka o Waimalua, ka vakayaco bose ena yakavi ena tabacakacaka ko Yale, ka laki moce ena Kasaleka. Ikatolu ni siga ni vakayaco bose ena tabacakacaka ko Nakasaleka, ka vakatikori na nodratou italatala ni tabacakacaka ena Siga Tabu, na ikalima ni siga ni vula o Maji, 2017. A ikaono ni siga ni vakayaco bose ena tabacakacaka ko Kavala, ka laki moce ki Ono, vakatikori na italatala ni tabacakacaka ko Ono. A ikavitu, ena mataka bose na tabacakacaka ko Ono, ena yakavi moce i Jiliva, me vakatikori na nodratou italatala. A ikawalu ni siga ena mataka vakayaco bose ena tabacakacaka ko Jiliva, ka moce ki Naceva. A ikaciwa ni siga ena mataka vakayacori ena bose ena tabacakacaka ko Naceva, ka moce ki Dravuwalu ena mua ni macawa oya se na weekend. Ika13 ni siga ni bose ki na tabacakacaka ko Naboutini, ka moce ki Ravitaki. A ika14 ni siga ni bose ena mataka ki na tabacakacaka ko Ravitaki, ena yakavi moce i Daviqele. A ika16 ni siga bose ena tabacakacaka ko Nabukelevu, moce na tabacakacaka o Niu Tauduadua. Ika17 ni siga bose ki na tabacakacaka o Niu Tauduadua, ka lesu tale i Tavuki. Au nuitaka ni sa na matata tiko yani na itutu kece oqori. Na vakanuinui vinaka vei kemuni na italatala qase mai Kadavu, na italatala Kitione Ramaluakalou, nomuni vuvale, vei kemuni na veitacini vakaitalatala ni wasewase o Kadavu, kemuni na qase ni lotu, vakabibi vei kemuni na noda ivavakoso ni lotu ena wasewase vakaturaga o Kadavu. Sa i koya oqori na noda itukutuku ena bogi ni siga edaidai. Sa totolo sara tiko na toso ni gauna, au sa kerea meu sa na tinia na noda gauna ena bogi oqo ena dua na ivaqa vakayalo lekaleka. Na noda lesoni e koto ena Marika 9, tikina e 2 ki na 10, au na sega ni qai wilika, baleta ni da sa wilika oti mai ena siga Vakaraubuka sa oti, ka yaco mai na Siga Tabu edaidai. Ena ituvatuva ni noda wili Vola Tabu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ena kena ivola eda vakayagataka tiko. Sa italanoa rogo levu tale ga ena nona matalia na Turaga o Jisu Karisito, ka vakaraitaka na nona iserau talei oqo vei Pita, Jemesa kei Joni mai na ulunivanua. A sa vulavula na kena irairai vaka e dua na isulu savasava ka se kavula. Ia sa sega ni vakatautauvatani rawa na kena irairai lagilagi kei na dua tale na ka e vuravura. A sa laurai ko Jisu ena iserau vulavula ena loma ni o, ka rau tu ena yasana ko Mosese vata kei Ilaija. Eratou vakatoka na tisaipeli e lewe tolu oqo me sa ka talei duadua eratou sa qai bau raica ena nodratou bula e vuravura. Ka kaya kina ko Pita na vosa oqo ena vukudratou, Turaga, me sa tara ga e tolu na vale, me dua me nomuni, dua me nei Mosese, ka dua me nei Ilaija. Sa totoka ka lagilagi na tiko eke. E tolu na vakasama bibi au via dusia vakalekaleka vei keda ena bogi oqo. Na imatai, sa matata ena iyaloyalo kei Jisu mai na ulunivanua. Mai na ulunivanua eratou sa raica na iserau totoka kei na iserau matata kei Jisu Karisito. Matata sara na nodratou raici Jisu. Eratou duavata na tisaipeli e lewe tolu ena nodratou raica na matata kei na lagilagi kei Jisu, ka vosa kina ko Pita ena vukudratou, me sa tara ga e tolu na vale eke, me dua me nomuni, dua me nei Mosese, ka dua me nei Ilaija. Sa bolei keda vakalevu tiko na lotu vaKarisito e Viti kei keda na lotu Wesele ena itukutuku oqo ena bogi ni siga edaidai. Eda sa lewe levu, ia eda raica sa qai ena so na gauna sa dau duidui vakalevu sara, duidui vakalevu sara na irairai kei Karisito eda bulataka. E dua na vuku levu ni Vola Tabu Vou se na New Testament scholar i Amerika, Professor John Riley, e vola e dua na ivola ka vakatokai na One Jesus, Many Christs. E dua ga na Jisu, ia sa levu na Karisito. Sa levu na irairai ni Karisito eda raica e Viti edaidai. Sa levu na rairai vaKarisito eda raica ena loma ni lotu Wesele edaidai. Sa levu na Karisito eda raica ena veimatalotu vaKarisito ena noda vanua edaidai. Sa levu na mataqali sokalou kei na mataqali vakavuvuli, vakauasivi. Sa levu sara na iyaloyalo ni bula dredre eda dusia o keda, eda vakatokai keda meda lotu vaKarisito. Eda sureti tiko ena vakasama bibi oqo meda laveta cake na noda vakabauta meda raica na Karisito, o koya e tasereki matata ni Vola Tabu. Na Karisito o koya e kaya tiko vei keda ena bogi ni siga edaidai, o ratou na tisaipeli ratou a raici koya matata ena siga oya. Me sa tara ga e tolu na vale, me dua me nomuni, dua me nei Ilaija, dua me nei Mosese, ka dua me nei Ilaija. Na Karisito matata ka tukuna tiko vei keda, o yau na sala, o yau na dina, o yau tale ga na vu ni bula. Sa sega na sala tani vei Tamaqu, vei au duadua ga. Ko i au na rarama kei vuravura, ko koya sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vua na rarama ni bula ena bula oqo, ka yacova na bula tawamudu. Ka kaya na iapositolo, dou vakaraici Karisito matua sara. O koya ga na itekitekivu ni nomudou vakabauta, o koya tale ga na icavacava ni nomudou vakabauta, ni sa oti na bula e vuravura. Na ikarua ni ka au via dusia vakalekaleka ena bogi nikua, mai na ulunivanua eda sarava kina na lagilagi ni savasava ni Kalou. Oqori na savasava e gadreva na Kalou me noda na tamata kece ga. Na savasava e gadreva meda vakarautaka e tiko kina na noda bula savasava ena veisiga. Eratou sarava na tisaipeli na savasava ni lagilagi i Karisito. Sa sega na vulavula se savasava me vakatautauvatani rawa e vuravura. Vaka oqo na ka e kaya na iVola Tabu ena tikina e 3 ena wase e 9, ena vola ni Marika. A sa lumilumisa na nona isulu. Sa vulavula sara me vaka na uca vulavula. Sa sega na dausava isulu e vuravura me vakavulavulataka rawa me vaka kina. Ni marautaka ko Pita kei rau e Jemesa kei Joni na draki savasava ko ya, sa kaya kina me sa tara ga e tolu na vale. Eratou sa tiko ga kea, sa rairai vinaka dina na rai savasava ni bula vakalou eratou raica mai na ulunivanua. E bulicai keda ka veisautaki keda na irairai ni bula savasava sa tu vei Jisu Karisito. E rawa na yaloda ka guta na noda bula. Meda sureta me sa tiki ni noda bula taucoko, me solia vei keda na bula vou. Oqo na mataqali rai sa veisautaka ka vavoia na nodra bula e vuqa na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa e vuravura edaidai. Sa veisautaka na bula nei Pita kei Jemesa kei Joni. Sa na rawa me veisautaka vakakina na noda bula ena bogi ni siga oqo, na nomu bula kei na noqu bula. Kaya na Turaga o Jisu, tamata sa yalo savasava ena raica na Kalou. Tamata e guta na savasava ena raica vakaidina na Kalou kei na nona veivakalougatataki. Eda sureti edaidai meda vakaceceretaka noda kila na Kalou, meda solia taucoko na noda bula vua na Turaga, meda rawata kina na nona veivakasavasavataki, nona veivakavoui keda tale ena ilakolako ena siga edaidai kei na veigauna sa tu ki liu. Au sa tinia na noqu itavi ena bogi oqo. Sa rogo mai e dua na domo mai lomalagi, oqo na noqu gone ni toko, dou rogoci koya. Meda dau rogoci Jisu vakamatata sara, e dau vosa vei keda ena veisiga kece ga. Ko Jisu ga na Luve ni Kalou, na nona digitaki na Kalou, meda dau rogoci koya. Meda laiva na vakatulewa ni noda bula, me dau vosa kina vei keda na Karisito. Nomuni vosa na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala. Au sa laiva vei kemudou e dua na ivakarau, dou muria na we ni yavaqu. Oqo na noqu gone ni toko, dou rogoci koya. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, me noda vata na vakalougatataki ni Kalou ena nona vosa ena macawa vou eda sa lakova edaidai. Meda sa masu mada. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami sa rogoca. Ni vui keimami, ni vakasavasavataki keimami, ni vakavoui keimami tale. Qori na cakacaka levu ni veivakabulai keimami sa vakabauta ni sa tu duadua vei Jisu Karisito, me keimami rawata kina na talei ni bula sa vinakata na Kalou, ko ni sa vinakata me neimami na tamata kece ga e vuravura. Ni vakalougatataka na itukutuku sa rogo ena bogi oqo e Viti kei Rotuma, tutu ni nomuni lotu, ni vosa vakalougatataka na kena cakacakataki, keimami sa laiva ki vei kemuni. Keimami sa kerea kina na nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu Karisito na Luvemuni neimami Turaga, na veituberi, na veimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami ena bogi oqo kei na veigauna kece, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.